Ser frer, ser, nou vinn lor sa ki nou ti arete ladernie fwa. A sak fwa kouma nou rapel noumem, lefe ki mo pran nesans, mo viv, kouma nou dir, dan enn kou de lavi, ena bann personn, ena bann dimoun dan mo zalantour ki zot gagn bann drwa otomatik. Vedir, kan nou pe dir otomatik, ou kontan ou pa kontan, lefe ki ou'nn vinn lor later, ou ena enn kreater. Lefe ki ou'nn vinn lor later, ena so mesaze. Sa de la ena full drwa lor ou. Ou pa pou kav dir non, pena non la. Trwaziem, lefe ki ou'nn vinn lor later, bizin ena de dimoun ki apel paran, mama, papa, zot ena drwa lor ou. Ou pa pou kapav fer nanye. Mem si arive zot bann non-mizilman, zot ankor ena drwa lor ou. Mem si inn arive, zot inn ariv enn laz bien avanse, kot kouma nou dir dan langaz kreol, ou dire, li pe koumans vinn minant. To gard to mo minant pou twa, parski li ena tou drwa lor twa. Sa pa pou kapav fer nanye sa. Mem li pa pe konpran ki to pe fer ar li, so drwa reste, so drwa pa sanze. Katriem, parmi bann ki li bon nou kone dan kour de lavi, zot pou ena bann drwa lor nou. E a sak fwa kouma nou rapel noumem, kan nou pe dir drwa se kwa, si mo pa'nn donn li sa lor dounia, devan Allah mo bizin donn li sa. E de dernie kiksoz, enn, kouma nou dir, nou la pe pas lor sa 10 la, zis kom enn rapel pou nou kone, ena lor la nou pas lezerman, me selman aprofondi, nou kontign aprann mem avek lezot enn fason parle pou nou konn, avek nou bann resers pou nou konn ankor bann lezot drwa, si pa finn et mansione. Deziem kiksoz, li tro kler ki nou res de dernie samdi, dimans. Donk, lakestion pou leve, be kan pou kontigne? San okenn dout, nou pou kontign li, inshallah, dan mardi apre Esha, kan nou abitie fer leson normalman. Ser frer, ser, bismillah. Nou zanfan. Lefe ki ou'nn marye, ou'nn gagn zanfan, kone li ena drwa lor ou. Sa drwa la, demin mo mama, mo papa, kantite mo pe dir mo kontan zot, pou mo sove avek dife lanfer, mo pou pran zot, mo met dan tribinal Allah, o Allah, zame mo papa inn fer sa pou mwa. O Allah, zame mo mama inn fer sa pou mwa. Kantite nou kontan zot, kantite zot kontan mwa, pou mo resi sape avek dife lanfer, mo prop zanfan, mo prop mama, mo prop papa, mo pou rise, mo pou amenn dan tribinal Allah, zis pou mo pa rant dan lanfer. Sorry. Pena personn ki pou sape avek. O donk, premie kiksoz kouma nou ti termine yer, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O bann ki ena iman, sov twa ek to lafami kont dife lanfer. Bas, se tou. Tou sa ki apel bonn aksion, o paran, ansegn li to zanfan. Demin li'nn marye, so lavi inn sanze, to pa responsab lerla. To pa responsab. Me omwin, kan li sou to responsabilite, to kone par lord Allah, mo'nn fer tou pou fer li konn so namaz se kwa. Mo'nn ansegn li par pratik devan li. Mo'nn montre li kouma kouver. Zame mo'nn sorti dan lakaz dekouver, zis pou mo kone mo ena enn tifi ki pou pran mwa kom lexanp. Mo'nn fer tou pou sov li kont dife lanfer. E kouma nou ti, lor sa ki nou ti arete yer, se parmi bann kiksoz ki vini, se kan enn paran vinn avek ou, dir ou koumsa, koz avek mo garson, li pa fer namaz. Ser frer, ser, pran li bien. Namaz, se pa enn kiksoz ki fer sa. Namaz, se enn kiksoz ki ankre, etabli. Lakoz sa apel li iqamatus salat. Ki vedir iqama? Iqama, literalman, dan langaz arab, dan ninport ki pei ki ou al reste, sa permi ki li donn ou la, RP, sa apel sa enn iqama, dan langaz arab. Sa papie ki li'nn donn ou, permet ou pou res dan pei la, avi, pourtan ou pa'nn pran nesans la, sa enn ki apel iqama dan langaz arab. Ki vedir sa? Iqama vedir, la kot mo ete la, mo'nn etabli la. Namaz, se enn kiksoz ki etabli dan lavi enn dimoun, e non pa enn kiksoz ki fer dan lavi enn dimoun. Ou'nn get sa kat kolonn la, mank enn sinkiem ladan, vedir nou ti kapav dir nou sink namaz. Vedir dan mo lavi, si mo ena pou fer sa la, kan ariv kot kolonn la, ki fer? Mo tir li, mo kontign drwat, oubien mo bizin fer letour? Parski sa kolonn la pa kapav bouze. Namaz ti bizin koumsa dan mo lavi. Vedir ariv sa ki ariv, si to vinn get mwa midi edmi, mo bizin twa 1h20 to vinn get mwa, parski azan Zohar pre la. Ti mama sa 5 minit. Konbien minit to pe dir azan Zohar pre, mo pe ariv kot kolonn la la. Zwenn mwa pre kolonn. Kolonn la, mwa pou bouze zame sa. La ki nou al konpran kan Ibrahim alayhis salam dir, "Rabbi ij'alni muqima salat." O Allah, fer mwa vinn enn kikenn ki inn etabli enn namaz. Pa demann Allah dua, "O Allah, fer mwa fer namaz." Non. "O Allah, fer mwa etabli namaz." Donk, de la, kouma mo pou etabli sa? Fodre depi tou peti, mo koumans gagn pratik la. La ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, laz 7 an, amenn li masjid, koumans fer namaz, laz 10 an, bat li. Ki fer? Pou ki kan ariv Fajar, so lekor mem pa santi li bien. Inn ariv ler namaz la. Zame mo'nn rat namaz dan mo lavi. Ki laz to ena? 12 an. Zame li rat namaz. Li'nn sorti ant kamarad, zot kouma ariv ler namaz, ki li pou fer? Li pou retir li, pa fer so namaz, li. Lekontrer. Zame ou trouv Haji rat namaz. Li pe vini dan vol Dubai Moris, azan Fajar pe done. Kot li ete li? Haji fatige. To gagn drwa fatige. To enn insan, twa. Me selman, Fajar la ena exkiz la, to pa fer Fajar, parski Fajar parmi bann namaz ki zot ler termine sa, to pa pou kapav konbine li avek enn lot namaz. Konbien koumsa, frer? Ki fer li pa santi sa lourder, mo pe al rat enn namaz? Parski mo'nn koumans fer namaz kan mo'nn al fer Hajj. Mo pa'nn resi etabli enn namaz. Mo pa'nn resi etabli enn namaz. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe dir nou sov nou ek nou lafami, rod ninport ki bonn aksion, gete sipa mo finn inkilke sa dan mo zanfan. Get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma amenn li. Li dir nou, depi hadith Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, sakenn parmi zot enn berze. E sakenn parmi zot pou et kestione lor so troupo. Zot la, se kisannla la? Nou, bann papa. Pe koz ar nou la. Pe koz ar nou la. Li kontigne, li dir, enn selwi ki alatet enn berze, misie la, li pou enn berze pou so bann dimoun dan so lakaz. Premie, li dir nou, zot tou parmi zot enn berze, e zot tou pou et kestione. Vedir, si to pe santi twa konserne avek hadith la, to'nn gagn le tit de berze. Lefe ki to enn berze, to pou et kestione. Ok, mo troupo se kisannla? Tou dimoun ki trouv dan to lakaz, to pou et kestione lor zot. Tou dimoun ki ena dan to lakaz. Sa enn kalite kestion, se pa 6 er bann la debark devan to laport, sa, hein, pou al kestionn twa, under warning, non, non. Sa pa under warning, sa la, sa la under lanfer. To mal reponn, ena gagn lanfer la. To'nn rod kase, ranze, deza ena to liv ki'nn fini ekrir tou ladan. To rod sanz depozision ki to'nn done, to rod dir sa non, enn sel kout to reponn. Sa enn lot under warning, sa la. Li dir nou, enn misie, li enn berze pou tou dimoun dan so lakaz. Vedir, kan ou rant dan mo lakaz, ou kone, li enn tipe, kouma dir, leritaz la. Non, ki leritaz inn fer la? Non, demin kouma mo papa mor, zis mwa, mo frer, mo ser, nou koumans lager leritaz. Papa inn dir pou donn mwa sa. Ou dire nou ena linpresion ki leritaz zis zanfan ki gagne sa. Be kisa ankor ki gagne? Be si misie ki'nn mor la, so madam ankor vivan, li pa gagne li? Si misie ki'nn mor la, so mama, papa ankor la mem, zot pa gagne zot? Zis zanfan ki gagn tou? Si misie ki'nn mor la, li pena garson, li ena zis tifi, so bann frer pa rantre? Pa dir sa. Ena pou al mazinn tiatia rantre. Hein. Ase pou al mazinn tiatia la. Bizin gard bon relasion tiatia. To gard bon relasion, to pa gard bon relasion, so hak sa. Si li pena garson, li ena zis tifi. Ena lamone ki reste depi so leritaz, so bann frer rantre. Fodre pa nou gagn linpresion ki leritaz li retourn zis ver zanfan. Parey kouma mahram. La kouma Ramadan fini la, vwayaz fek large la, mo pou al enn kout Lasinn, hein. Travay inn bloke apre. Ya mo pas Dubai, mo pou res 3 zour. Hein. Ale fer dua, to al bien, to retourn bien. Ok. Apre 2 mwa, mo zwenn li, e mo inn sorti pou al fer Hajj. To pe al fer Hajj? Sa to mahram. Hein? 2 mwa de sela, mo dir twa mo al Lasinn, to pa dimann mwa kisannla mo mahram. Ou dire nou atas lalwa mahram ar ki? Zis ar Hajj. Kan li al fer Hajj, bizin kone, be kan li ti al Lasinn la, pa ti bizin mahram sa? Kan li ti al Dubai la, pa ti bizin mahram? Nou atas sertenn lalwa avek sertenn aksion spesifik e nou fer li vinn lalwa din. Sorry, li pa koumsa. Donk, kan nou pe dir tou bann ki dan nou lakaz, demin si mo pran responsabilite enn neve, enn nies, demin si mo mama, papa dan mo lakaz, vedir tou sa ki dan sa lakaz la, sou mo responsabilite. Vedir mo enn berze pou zot. Pa vinn dir, ou kone, non, sa, ofet, so papa laba, non, so frer, li dan to lakaz. Li kontigne, li dir, e enn madam, li enn berze pou lakaz so misie e pou so bann zanfan. Ou kone, pena madam la, non? Me selman zot pou gagn li de lwin. Kone tro boukou madam, parfwa nou tande, nou tann zot dir koumsa, wi, zame li aste kiksoz pou lakaz la. Get depi kan legim inn fini la, get, non, li pa kone, hein. Sorry, ser. Ou ena rezon kan legim la inn fini. Me selman sete ou responsabilite pou ekrir, rezis de pomdeter, rezis trwa zwayon, ou ki ti bizin ekrir sa, parski sa ou bout berze aster. Si misie la mem bizin travay, amenn kas, chek dan frizider, dan bak ki reste, al chek dan bife ki, be, dernie ler ki'nn arive. Mo konpran ou papa ti dir ou enn prinses, me enn prinses li bouze kanmem, hein? Mo aksepte. Donk, ou par de responsabilite, se kwa? Fer li kone ki gaz inn koumans alim ble. Donk, si li pa konpran gaz inn koumans alim ble, mo dimann mwa kouma li'nn marye. Kouma to pe marye kan pe dir twa gaz pe alim ble, vedir li pe donn twa sign ki gaz la pe fini. Si to pankor konn sa to pe marye, be, ki to pe al marye alor? Pa li dan lakwizinn pou kone si pa gaz pe vinn ble. Fodre twa to dir li, dife la inn koumans alim ble la, hein? Ok, li'nn konpran. Tir sa tipti la touzour, mo pran li, nou garde. Tansion ariv enn panik ler seri. Ou get sa koordinasion la kouma ale la? Pa mwa ki amenn sa azordi. Sa se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan li pe dir, "Wal mar'atu ra'iyatan ala bayti zawjiha wa waladihi." E enn madam, li enn berze pou so lakaz, vedir limem pou kone ki pe fini, ki pa pe fini, ki pou bizin pran, ki pou bizin sanze, li, li pou konn sa. E pou so bann zanfan. Donk, lor sa pwin la, sirtou, ser frer, kone premie, parmi bann responsabilite fondamantal de enn madam, de enn mama, se tarbiya so zanfan. Se tarbiya so zanfan. Tarbiya pa fer dan lekol islamik. Tarbiya pa fer dan madrasa. Tarbiya pa fer dan masjid asiz. Non. Tarbiya fer depi enn mama avan. Kouma nou abitie dir li, si lamama touletan so doupatta lor zepol, zame li resi mont lor so latet, pa atann tifi la pou kouver. La 50 an, letan li'nn gagn lagidans aster li, letan ou dir kan ou gete, ou pa trouv enn bout ar mama la, me selman letan ou get tifi akote, mark latwal lor twa. Non, be mama inn tir tou isi, inn met lor li. Nou pe riye. Mo pe dir ou, imam so madam la. Mo pe dir pou ou la. Kifer? Parski nou ankor pe krwar, ou lekol mo'nn met li lekol islamik, depi maternel mo'nn met li lekol islamik. Lerla, 10 an li fer lekol islamik, to ti atann li vinn sahaba, ki sa? Sa ki li aprann dan lekol, li vinn lakaz, li trouv lekontrer. Ki to atann li pou fer? Sa ki li aprann dan lekol, se li tande. Sa ki li trouv dan lakaz, li trouv avek lizie. Ki kiksoz ena plis lefe lor nou? Sa ki nou tande oubien sa ki nou trouve? Nou fini gagn repons la, frer. Donk, laresponsabilite, kouma nou dir, li retourn lor enn mama lor tarbiya so zanfan. Mo anvi konn mo zanfan so din, get mo madam so nivo din. Mo pou kone ki li pou ansegn mo zanfan. E kouma nou dir li yer, ser frer, pa sorti taler, mo dir ou tap mo ledo, we. Tomem ki oto malin. Kisannla ti al rod sa madam la? Si to'nn rod to per dan sarye dala lavey maryaz dan mehndi, be li pou montre to zanfan sa, hein? Li pou montre to, pa vedir taler tarawi to dibout kot seksion madam. Me selman sa ki nou pe rod fer konpran ki lafason ki to'nn rod ladam pou twa, se sa fason la mem ki li pou ansegn to, li pou anto li. Li pa pou anto. Donk, kone mwa lamama, premie responsab pou fer tarbiya mo zanfan, e kouma yer nou ti sit lexanp de Mousa alayhi salam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li termine pou li dir, "فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." E sakenn parmi zot enn berze, e sakenn parmi zot pou interoze lor so troupo. O twa papa, prepar twa pou reponn dan sa lakaz la. O twa mama, prepar twa pou reponn dan, alinteryer lakaz la ki pase, e sirtou lor to bann zanfan. Kone so drwa sa. Kone so drwa sa. Ser frer, ser, bliye tou pou enn moman. Imazinn ou la, la, mo pe koze, me selman sa bann koze la, zame mo'nn dir a mo bann zanfan. Zame mo'nn dir zot sa. Ou a dire absoliman, kouma dir, mo vinn enn pon. Dimoun pas lor mwa rant dan Jannat, me selman mwa, mo pa rantre. Ki itilite? Ki itilite? Konbien dimoun koumsa? Zot kone, zot prese, me selman letan ou get zanfan ki'nn arive. Zot vinn enn pon, frer. Samem koze, li pa'nn res li dir so 10 poursan dan lakaz. So 10 poursan, li pa kapav dir dan lakaz. Me avek lezot, li dir 110 poursan. Li al bliye ki avan lezot, li pou et kestione lor sa ki dan so lakaz. Parey kouma lamama. Li pou kapav par lor dal la enn moudarris, li fer madrasa gramatin, tanto, parfwa dan ler dezene tou, ena bann ser ki vini pran leson 10 minit ar li, me selman letan ou get so zanfan, li'nn bliye ki Allah pou poz li kestion lor so zanfan avan. Kouma to zanfan inn vinn royos? Konpare ar sa bann ki vinn pran leson avek twa toulezour. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, ser frer, se atraver sa tarbiya ki nou donn zanfan la, ki demin kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, kan nou mor, tou nou bann aksion koupe, e enn ladan li dir, enn zanfan pie. ولد صالح يدعو له. Enn bon zanfan ki fer dua pou nou. Ena enn kondision dan sa zanfan la. Parski de baz, ninport kisannla ki so paran mor, li pou lev lame, li fer dua. Me selman sa dua ki pou kontiniel, sa dua ki pou vinn kom enn sawab jariya, se enn zanfan ki finn gagn tit saleh, vedir enn bon zanfan. Ou kone enn zanfan, se enn asset sa. Parey kouma ou ena enn batiman, parey kouma ou ena enn biznes, enn zanfan, fer li vinn koumsa, frer. Sannla enn biznes axirat. Parski demin, kan sa biznes la raporte, dan so profi ki li gagne, li pou mont enn lot biznes, vedir li pou met ankor zanfan. Dan sa profi ki li pou donn sa zanfan la, sa pou kontign vinn le premie CEO sa konpagni la, vedir lor so dada. Li pou kontign gagne lerla. Get enn zanfan kouma enn asset, pa get enn zanfan kouma enn fierte, lekol ki li'nn ale, rezilta ki li'nn gagne, liniversite ki mo avoy li. Ou gagn drwa. Me selman kan ou zanfan rant dan liniversite, ou trouv ou beti koumans al ar devenn, ou trouv ou beti koumans al ar Vishnu, ou trouv ou beti, lerla ki ou pou dir? Get sa, sa, non. Parski ou'nn donn li fe ver, fer tou, enn fwa to met sapo nwar lor to latet, fer papa fier. Kanmem papie ki pou donn twa la, vid, kouler blan, to desann, to kit li dan bwat laba, pa fer nanye, enn fwa papa tir enn foto pou twa, beti. Me loner kote? Loner kote? Parey koumsa mem, ser frer, kan nou get li kote garson, ou a dire nou pous tou avek nou zanfan, fodre ou a dire to'nn gete papa kouma ete fini, kot inn arive dan profesion, dan biznes, dan sa, papa pe avoy twa aprann, papa pe avoy twa aprann, letid pankor fini, papa pe avoy twa aprann, letid pankor, ofet, li pa pe retourne, ou pa'nn konpran. Ou pa'nn konpran, li pa pou retourne. Enn sel garson li ena la, enn sel garson li ena. Li pa pou retourne. Parski kan li ti sou mo kontrol, mo pa'nn valoriz li, enn paran se kwa. Mo pa'nn donn li sa ki li kapav vinn enn asset pou mwa. Mo'nn fer li vinn enn asset dunya. Pena personn ki pou trap latet. Forse, forse, kan ou zwenn mwa, mo dir, mo fer dwa, li regagn so paspor, li vinn fer enn letour Moris. Plis ki sa, mo pa kapav fer pou ou. Parey koumsa mem, ser frer, se nou depans lor nou zanfan. Se so drwa. Se so drwa. Ou kapav enn peng pou ou. Vedir kan ou get enn Napolitenn komie, 22 roupi. 22 roupi. Non, ena diabet ladan. E li pa pran Napolitenn. Li ena rezon. Li ena rezon. Konbien tan li pe anvi manze la, me selman zis, ofet, pa diabet la ki pe fatig li, li pe kalkil sa ti 22 la. Wi, nou konpran, nou pe viv dan bann zour, ou pe konpran la? On va dire tou pe monte. Nou konpran ou, me selman, enn Napolitenn, omwin, konbien tan ou pe anvi manze? Non, li ramase, ale, pa fer nanye. Li pas kot marsan koko isi, li gete, koko rafresi sa, non? Konbien? 80 koko. Korek li, li fer niyet, li bwar koko, li ale li, li bwar so delo robine normal. Ou va dire, kroupie li, li zis ramas pou li. Li zis ramase. Ok, me pou to zanfan ki to fer? Pou to zanfan. Ou kone sa ti gato ki ou aste pou ou zanfan la, sa kas tifinn ki ou donn li pou al lekol la, sa nouvo sak lekol ki ou aste pou li la, sa kaye ki ou aste pou li la, ou kone sa meyer sadaka ou kapav fer sa? Sa depans lor ou zanfan la, Allah pou rekonpans ou pou sa. Antan ki enn paran, nou fer boukou sakrifis, nou. Me selman, anmemtan dan sakrifis la, kone depans la, Allah rekonpans nou pou sa. Allah rekonpans nou pou sa, frer. Mem so letid, kan li pe al aprann, ou ti pe depanse, Allah pou rekonpans, meyer sa. Sa ki ou peye pou zanfan. Depanse ou. Pa egzazere selman. Ou'nn trouve, inn aste kat Yoplait, de inn bizin zete ladan, inn fini expire, li pa'nn manze. Ou aste ankor kat lot semenn? Non, be li pe demande. Be kan li demande, pran Panagora, amenn divan laport. Non, mo zanfan pe demande. Ou pa pe konpran kan enn zanfan demande, touletan li res demande li? Lakoz sa, ou paran ki kontrole. Li, li la pou fer lademann li. Donk, de la, papa ti aste kat, to'nn manz zis de, to gagn zis de. To plore, ok, kan to finn plore, to dir mwa. Mo pa kapav fer nanye pou twa. Mo pa kapav fer plis ki sa. Mwa ki kontrole. Me selman, to pa kapav dir zame papa inn fer depans pou twa. Kifer? Get hadith ki devan nou. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir nou, Hind bint Utba radiyallahu anha vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, "Ya Rasulallah, Abu Sufyan, li enn dimoun avar." E sa, vreman, li ti koni dan Makka, Madina, sa, hein? Abu Sufyan, de kalite li ti ena. Apar sa, bann frer, de kalite. Enn, li ti avar, deziem, li ti enn dimoun kontan loner. Se pou sa, apar la, met sa dan footnote. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan fer lakonket de Makka, aster ki li pou anbras Islam la, li, hein? Li dir, kan li pou rant dan Makka, selwi ki pou kasiet dan lakaz Abu Sufyan, Leprofet pa pou fer li nanye. Pa pou fer li nanye. Donk, li'nn konpran so lakaz ki ete. Ala li gonfle. Li kontan. Sa vinn enn de bann mwayin ki fer li aksepte Lislam. Get Leprofet inn valoriz mo lakaz. Letan li ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se kalite Abu Sufyan. Li kontan sa, be mo'nn donn li, get inn aksepte Lislam. Se de kalite ki li ti ena. E sa li pa rant dan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koz so koze deryer ledo, kifer? Parski li pe bizin fer bann la konpran kifer li finn dir sa parol la. Li dir zot, parski Abu Sufyan se enn dimoun ki kontan kan ou donn li, on va dir ou donn li daraja. Ou fer lestrad, met enn sez pou li. Eski li kone kalite dimoun la? Kan ou met lestrad, kan mem met enn stoul pou li, donk, enn fwa li la, ou li pe get ou. Korek la, li satisfe. Deziem kalite, se kwa? Li ti kouma sa kalou napolitenn la. Ou kone? Kalou napolitenn. 22 roupi Napolitain, to gagn diabet. Li si ti inpe koumsa. Li ariv enn pwin ki pas divan patisri, li pa pase. Si fale li fer lot sime. Omwin sannla, li manz sande isi komie. An dot mo, sitan li enn peng, lor so zanfan, so madam, li pa donn kas. Ou a dire kan ou ena pou dir li, "O Abou Soufiane, ena depans lafin di mwa." Sa interogasion ki li fer avek ou la, sa kantite kestion ki vini la. Dela so madam nepli kapav, "Ya Rasoulallah, enn dimoun avar, li pa donn mwa ase kas, sifizaman pou mwa ek mo bann zanfan." Pa dir li pa done la, hein. Li done, me selman li pa donn sifizaman. Dela Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Pran depi Abou Soufiane kantite ki pou sifi pou twa avek to zanfan, san to egzazere." Imazinn ou, Leprofet pe permet sa la. Vedir kan Abou Soufiane pe dormi, la bann ser, pa mal konpran sa la, hein? Tansion, zot tou zot misie vinn Abou Soufiane la. Parski ou kone kot so kart ete, non, hadis la ti dir. Pa servi hadis la fousi. Vedir li donn nou lavantaz. Isi, vreman, li pa'nn donn sa ki sifi pou roul enn lakaz ek depans bann zanfan la. Donk, se la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam permet li pran sa ki sifi pou twa ek to zanfan, san egzazere selman. San egzazere. Kan to ti demann to misie linz Eid, li'nn fer twa rapel, lane pase ti aste enn linz Eid ki to pa'nn servi, nou ti dan konfinnman, pa ti sorti. Pou twa, li lane pase, pou tou dimoun, li linz nef, wi, non? Be ki sa deranz twa pou to remet li? Non, pa linz nef sa. Be linz nef, kouma li sot dan magazin ki arive? Ou'nn get enn loto nef, kouma li desann lor pasrel dan lazans, li ariv devan, fini depresie. Ou panse ou remet arye, li revinn nef? Fini, fini depresie. Donk, pa dir, "Ayo, enn Eid li pa donn mwa, ah, gramesi." Ou'nn dir hadis la, atann enn semenn avan Eid, me to mal konpran. Sa hadis la, li pa zwe pou twa, parski ena sa bout ki dir san egzazere. Lexazerasion, li pa vinn zis dan pran. Lexazerasion, li vinn dan konpreansion. Eski vreman to pa ase la? Eski vreman li donn twa mwins? Pa egzazere dan demande la, hein? Lerla kan to pran si to pa egzazere. Me sa ki montre nou, ser frer, sa montre nou, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe permet enn madam, kouma nou dir dan langaz kreol, pou met lame dan pos so misie, pou tir kas, a ki pwin depans enn zanfan li ena valer dan din, san konte ki li drwa enn zanfan. Li so drwa, frer. Depanse san egzazere lor nou zanfan, enn, li so drwa, deziem, se enn sadaqa. Ou pa pou perdi devan Allah kan ou depans lor ou zanfan. E parey koumsa mem, ser frer, parmi bann kiksoz ki vinn ver nou pou nou termine pou azordi, ou kone nou enn insan. Nou ena trwa zanfan, nou ena kat zanfan, ena enn ladan ki ou a dire zwe avek nou leker. Nou ena enn ti febles pou li, nou pli kontan li. Parfwa li kapav vinn lor ran ki li ete dan lakaz, vedir li enn pli tipti. Parfwa li kapav vinn lor ki li ete, mo ena kat tifi, enn sel garson, mo ena kat garson, enn sel tifi, zis sa enn la. Parfwa li kapav vinn par lobeisans Allah, sel zanfan ki ou a dire fer tou so namaz, li pli ekout mwa. Ena boukou rezon sa, ena boukou rezon. E sa, li pa enn mankman dan ou krwayans, dan ou iman sa. Si arive mo kontan enn zanfan plis. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan kisannla? Fatima radiyallahu anha plis. Li ti kontan Fatima. Pourtan, li ena ankor zanfan, wi, non? Me sa, li kontan enn zanfan plis. Yakoub alayhi salam ti kontan Youssouf alayhi salam plis. Vedir, antan ki enn paran, arive sa. Me selman sa lamour la pa gagn drwa fer nou vinn enn personn inzis lor depans lor sa bann zanfan la, lor donn kado sa bann zanfan la. Sa nou pa gagn drwa sannla. Pou Eid, si to'nn aste Lego pou enn la, pou lot la la, to pa aste puzzle. Non, me toulede aranze, non? Me to pe trouv sa de la match la? Wi, si li'nn dir twa, pa pou Eid, mo ti kontan enn puzzle, la, li enn lot. Me sa pa vedir mo ena enn zanfan ki, mashallah, dan gramatin, li manz enn demi baget. Mo bizin fors lot la la, sinon mo pou al reponn kot Allah lakoz twa. Lot la la, li manz enn kar dipin, li pe koumans forse, li koumans plore, ou forse li manz lamwatie baget. Or donk, se pa enn zistis ki nou pe rode, ou dir donn A, bizin donn A isi. Se enn kiksoz et ekitab. Sannla par lord Allah, li'nn aprann, li'nn reysi dan lekol, ou'nn pey pou sannla, me selman li pa'nn reysi. Ok, ki to anvi fer? To anvi al swiv enn kour, to anvi koumans travay, sannla pe kontign liniversite. Pa li vinn ar mwa, dir, "Pa, be, to pe pey so liniversite tan, to bizin donn mwa sa kas la isi." Non, beta. Si to ti pe al lekol, papa ti pou pey pou twa isi. Papa ti pou pey pou twa isi. Nou bizin et ekitab. Lazistis, se pa kan mo donn A, mo bizin donn A isi. Sa kouma nou dir, nou et zis la. Me selman se pa sa ki demann nou. Se et al-adl, ekitab. A ki pwin li grav? Se hadith Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, kan li ti ankor tou peti, kan nou pe dir peti, pa tro, parski li konpran pou li raport nou hadith la, li dir, "Mo papa ti amenn mwa kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir li, 'Mo garson ki la, mo finn donn li enn esklav an kado.'" Ou kone enn esklav, a set epok la, se parmi bann kiksoz ki ena pli gran valer apre samo. Me samo ena gran valer sa. Li ou montir. Dayer, ou gagn li dan bann hadith ki dir ou kan ou fer tel aksion, kouma dir ou liber tan esklav, et cetera. Parey kouma samo, kan dir nou kan nou fer de rakat, nou gagn tan chamel, et cetera. Li'nn donn so zanfan sa. Vedir li'nn donn so zanfan, de nos jours, mo'nn met enn later lor so nom. De nos jours, mo'nn met enn batiman lor so nom, mo'nn met magazin la lor so nom, mo'nn met li dan tel profesion, dan mo konpagni pou li gagn, mo'nn met enn zanfan la. Ok. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Tou bann lezot zanfan, to'nn donn parey?" Non. Repons, non. E vreman, li ti ena ankor lezot zanfan, san okenn dout. Get bann repons ki li gagne dan diferan riwaya, vedir dan diferan hadith ki vini dan sa sitiasion la. Enn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Reponn sa ki to'nn donn li alor. Si to'nn donn enn sel zanfan, to pa'nn donn lezot kado, repran li." Deziem, li dir li, "Ittaqillah, per Allah, et ekitab anver to bann zanfan." Vedir si to pe donn enn, malgre pa kapav toutswit to donn li, me selman to'nn fer deziem la konpran, bon, aster papa koumans travay pou donn twa alor. Omwin to ena lintansion la. E to pe evre ver sa lintansion la. Me to pena okenn lintansion done, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek sa papa la, "Per Allah." Ek trwaziem, sa la enn tigit pli for, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Pa pran mwa temwin lor enn inzistis." Vedir pa amenn sa devan mwa alor. Donn enn zanfan, pa'nn donn lot la an kado, se enn inzistis. E nou kone tou inzistis pou bizin reponn kot? Pou bizin reponn kot Allah. Trwa fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa papa la, afin ki alafin, Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu dir, "E mo papa inn repran sa ki li'nn donn mwa kado." Li bizin repran li. Parski li pa pou kapav donn lezot, ni li'nn donn lezot, e li'nn aprann ki sa, se enn inzistis, li'nn aprann ki li bizin per Allah, et ekitab anver bann zanfan la, li'nn aprann ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam donn li lord pou repran so kiksoz. Donk, parmi bann drwa nou bann zanfan, ser frer, se ki nou pou bizin et ekitab dan kiksoz ki nou donn zot, e kouma nou'nn dir, li pou diferan pou sakenn parmi nou, bazan lor bann zanfan ki nou ena, me selman parski se enn de bann mwayin. Ser frer, sirtou de nos jours, nou terminn lor la. Sirtou de nos jours, san ki nou rann nou kont. Ou kone parmi bann swe ki enn paran ena kan li pe fer mize, li fer enn manze dimans, li fer enn manze, ki li dir bann zanfan la? Mazinn enn kout, ki paran abitie dir nou? Dime si papa pa la, kontign zwenn koumsa mem, hein? Fo sa, kouma pou kapav fer sa? Pa nou pe vinn la lakoz twa. Demin to'nn kit dounia, be mwa, mo pena zanfan, aster mo bann zanfan pa bizin vinn kot mwa. Mo pou pran mo bann zanfan, li pou pran so bann zanfan, nou tou pou revinn zwenn, be ni twa, ni mama pa la aster. Me selman, antan ki nou mama, nou papa, ki nou bizin dir li? Wi, pa, inshallah, inshallah. Parski nou bizin aksepte dan kour de lavi, tan ki lafami koumans extend, lafami grandi, nou pa kapav kontign zwenn sa kantite la, sipa, par exanp, dan enn dine familial. Ok, nou kontigne. Nou kontigne par nou dir, sa se swe paran la. Me selman san ki li rann li kont, ena enn ladan pe atann li, kouma to ferm lizie, mo lav lame ar lafami la. Ki fer? To pa kone, non? Linn donn nou sa la tou. Linn donn mwa zis sa. Li pe atann kan papa la ferm lizie pou li lav lame ek so prop frer, so prop ser. Ki fer, ki fer? Parski papa la kapav dan linosans, papa la kapav par lignorans, li pa'nn pran kont li, ki kan linn done la, ofet linn donn toulede enn kolonn la, me selman sa ena trwa vantilater, sa ena de vantilater. Kot li pou al remarke? Me zanfan la remarke li, wi, non? Zanfan, ha? Kone kan ou gagn kiksoz ki pa pou ou, ki ou pli mitikile. Ki to pe donn mwa sa la, to'nn deza servi sa. Ba, inn donn ou kado osi, ou pa pran. Inn donn ou kado, ha. Papa pe donn ou kado, ha. Kan ou gagn kiksoz an kado mem ki, mo konn deza servi sa. Papa la pa'nn port atansion, sipa isi ena trwa vantilater, laba la ena de vantilater. Linn trouv ena de zanfan, linn donn zot de kolonn sakenn. Enn la lakoz sa enn vantilater la, li pou aksepte aret koz avek so prop frer, so prop ser, ziska li mor. Me imazinn nou dan lignorans nou'nn fer sa. Aster par expre ou'nn fer sa. Par expre. Mo anvi donn sa enn garson la, parski touletan kan mo fer leson, li asiz divan mwa. Lot la, la kone kot li ete la. An lakoz sa to donn li plis, me ki kalite lennmite to kapav mete ar to prop zanfan par enn aksion parey? Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann zanfan kont lamour dunya, fer zot resi rekonet sa se papa so laswer. Si li pe donn nou sa, alhamdulillah, nou pou touzour rekonesan anver nou mama, papa, mem li pa'nn donn mwa nanye, li pou reste, sa se mo mama, sa se mo papa, mo pa fer sa vinn enn de bann rezon pou ki mo elwagne ar mo prop frer, mo prop ser. Inshallah, lot samdi nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.